Neɣ lmektub ad nerǧu, ma yella neḥla, ad neḥlu. Ini-as ddwa هو من المكتوب. Ini-as الدواء قدر الله، كما أن الشفاء قدر الله. Bac Rebbi ad k-iseḥlu, yekteb kadalik ilaq ad tiliḍ txedmeḍ ssebba, وهو ad d-tawiḍ ddwa. Ma yella teǧǧiḍ ddwa, teǧǧiḍ yiwen lmefhum n ṣṣeḥ, belli Rebbi yefka-d. Matalan, ma yella ddwa, yeqqar lmektub, ur idawa ara iman-is. Yeɛni aṭas i tt-ixeddmen tagi, mbeɛd yemmut. Yemmut. Acu lḥekm-is? Yenɣa iman-is. Axaṭer Rebbi yefka-d, ad d-fkeɣ yiwet lqissa ad tt-id-ḥkuɣ. Yiwwas Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, ay ileḥḥu ar Ccam, ar Filisṭin. Yesla yella yiwen lehlak yettenṭaḍen, une épidémie. Une épidémie, yeɛni lehlak yettenṭaḍen mliḥ mliḥ. Yenna-yasen uɣalem-d, ur keččmem ara. Yenṭeq-d yiwen, yenna-yas, a Sidna Ɛumar, tugadeḍ lmektub? Ayen yettwaketben kan ara yeḍrun. Ma yella yettwakteb, ad nehlek, ad nehlek, ma yettwakteb, ur nehlek ara, ur nehlek ara. Yenna-yasen, yekteb kadalika Rebbi ɛezza wa jalla, belli ur nkeččem ara, i wakken ur nehlek ara. Yenna-yasen, yenna-yas yiwen akka s taɛrabt ad t-id-awiɣ, yenna-yas: يا عمر أتفر من القدر؟ Yenna-yas: نعم، أفر من القدر إلى القدر. Yenna-yas: wagi d lqadar, wagi d lqadar, i sin d lqadar. Ayen truḥeḍ silbiyen, truḥeḍ ayen ur ilaq ara seg uqerruy-ik, mi kečč ur teẓriḍ ayen yettwaketben. Rebbi yekteb wa, yekteb wa, ur teẓriḍ ara anda yella, d lɣib wagi i d-nenna zgelina, Rebbi i t-yeẓran. Ilaq ad truḥeḍ ar anda ilaq. Ɣef annect-agi nefhem belli yiwen yesɛa lixtiyar daymen, akka neɣ akka. Wala iwacu ay yettwaḥaseb? بارك الله فيك الحاج. Ɣef annect-agi, Rrasul صلى الله عليه وسلم, yenna-k ur ttwalim ara nnatija, xaṭer ur neẓri ara nnatija anda tella. Yenna-k walim lasbab, yenna-d tlata n lumuṛ ilaq ad tettwalim di ddunit-nwen. Tamezwarut, Rebbi yerra lqawanin. Lqawanin ur ttbeddilen ara. Ur ttbeddilen ara. Ma yella txalfeḍ lqawanin-agi, nnatija ad tili silbiya, ad tili lmaḍarra. Lqawanin, ad tili times, lqanun-ines tesserɣay. Tesserɣay. Xdem afus-ik, ad terɣeḍ. Iliḍ akken i k-yeɛǧeb. Swaswa. Ssem ad teččeḍ, ad temmteḍ. Ur d-qqar ara lmektub dagi, ur ttexdam ara akka. Ini-d belli Rebbi yenna-d belli llan kra lumuṛ ṭurrun, ilaq ad tebɛeḍ akken. Tagi lqaɛida tamezwarut. Lqaɛida tis snat, yenna-d Rebbi xedmem lasbab, axaṭer igenni ulac awen-d-yefk. Ilaq ad telḥuḍ ad d-tawiḍ, qqaren-ak, bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Yeɛni ulac acu i k-d-yasen. Kadalika wis tlata, yefka-d abrid iṣeḥḥan. Wagi meqqaren tacerɛit. Tacerɛit, yeɛni ad k-d-yini Rebbi lḥaǧa iṭurrun, ur ttaẓ ara ɣur-s. Ɣef wagi i iḥerrem kra n lumuṛ, wagi d abrid-nneɣ. Tlata n lumuṛ-agi. Idan ad nsebbeb, ad netbeɛ lqawanin i yeṭṭfen akk ddunit-agi s wacu tleḥḥu, ya ad netbeɛ tacerɛit, i wakken ad nẓer anda yella abrid iṣeḥḥan, abrid, yeɛni iɛewjen. U Nnbi صلى الله عليه وسلم,